Сергей Меняйло схорзӕхджын кодта дӕсӕм национ чемпионат «Молодые профессионалы» финалы ӕмрӕнхъ чи лӕууы, уыцы ерысты уӕлахиздзауты. Мадзал фарӕстӕмӕй дыууын ӕртыккӕгӕм апрелмӕ ацы Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы. Сӕ цӕттӕдзинад ӕвдыстой цыппӕрдӕсӕй 16 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы скъоладзаутӕ, стӕй 16-ӕй 22 азы онг студенттӕ. Компетенцитӕ ӕдӕппӕтӕй уыдысты фондз. Сети фермерства, инженерия лесопользования и лесовосстановления, выпечка эстинских пирогов, кирпичная кладка ӕмӕ плотницкое дело. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой ӕхцайы фӕрӕзты сертификаттӕй. Профориентация должна идти со школы. И мы должны создать все условия, чтобы вот наша молодежь со школы, да, шла по тому пути, не по тому пути, который мы им обозначили, вот, а по тому пути, по которому они хотят пойти. А для этого надо им дать право выбора. И поверьте мне, это правильная история. Это взрослые люди со своим мнением, со своими уже взглядами на жизнь и убеждениями.